Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးရှင်တည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့ ဟောကြားတော်မူအပ်သော တရားတော်မြတ်တို့၏ တန်ခိုးရှင်တည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တပည့်သာရိယသံဃာတော်ရှင်သူမြတ်အပေါင်းတို့၏ တန်ခိုးရှင်တည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Yatthānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ. Ye ñīse vānuyoṃsanto rattindivamatandinō, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu nātimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။ Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးရှင်တည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့ ဟောကြားတော်မူအပ်သော တရားတော်မြတ်တို့၏ တန်ခိုးရှင်တည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တပည့်သာရိယသံဃာတော်ရှင်သူမြတ်အပေါင်းတို့၏ တန်ခိုးရှင်တည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto cha pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu nātimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiṃ sānupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။ Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးရှင်သေသော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့ ဟောကြားတော်မူအပ်သော တရားတော်မြတ်တို့၏ တန်ခိုးရှင်သေသော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တပည့်သာရိယသံဃာတော်ရှင်သူမြတ်အပေါင်းတို့၏ တန်ခိုးရှင်သေသော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, ye cevānuyuñjanto rattindivamatandinā, sukhaṃ supati sutto cha pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu nātimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāva tassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။